mayi Sande sakupeza tulo atazindikira kuti munthu yemwe adamuona kuphedwa adali mwana wawo. Ineyo palibe chomwe ningapange chifukwa choti wangayo wapita ulondira ndi palibe chomwenso ningachite iyayi. Koma chilichonse akugwira ntchito ndi omwe wana atengawo ndi amene ine ningoyang'ana kuti anthu ndi amenewa Mulungu asogolere amachita chinthu asakudziwa. Ona za malingaliro angwiro ati kupha kapena kuchitira anthu zopsa poyera kumasokoneza kaganizidwe ka anthu oonerera. Dzina langa ndi Thomas Kachere. Posachedwapa maboma Nsanje ndi Chikwawa anakhudzidwa ndi vuto la kufalitsa nkhani zabodza zomwe zinaphetsa anthu ena. Anthu ena m'mabomawa akhala kumaloza dzala anzawo kuti awabera maliseche awo zinthu zomwe zimabweretsa mpungwepungwe ndi kuphetsa uganiziridwa. Koma kodi nkhaniyi imachokera kuti? Bambowa omwe ndidakumana nawo ku Nsanje akuti ndi anthu ena osota fodya wamkulu omwe anali ndi njiru ndi anzawo. Ineyo dzina ndine Steven Million, nimakhala m'mudzi mwa Nkokani Mwendo tiye Nthamera. Nkhani yoti yokamba za maliseche ndi zonama zabodza. Chifukwa anthu amafalitsa amangokamba basi zoti zabodza zomwezo ngoti ndi anthu osokonekera YouTube. Timawoza kuti zimenezozo ndi zabodza sizoona ndi ndani asowa maliseche kuti osaona kuti sinaonepo kuti malisechewo akusowa palibe. Pa 9 May 2026 mayi Sande am'mudzi wa Mbona m'boma la Chikwawa adakonzeka zokakhala nawo kumaliro awachibale m'mudzi wa Nyambiro. Iwo anakwera minibasi ndipo mwana wawo Baza yemwe anali ndi zaka 34 zakubadwa anayenda ulendo wa panjinga. Kuti tiyitsate bwino nkhaniyi tiyambe kumva kuchokera kwa bambo Rex, bambo ake amalimuwa. Panali pa 8 imene ndimalandira foni ya mulamu wanga kumudzi kwa Nsangwe kuti amwalira. Ndiye pa 9 ndimene ndinkanyamuka kupita kumaliroko. Ndiye mwana wanga amene andisiyayo anandiuza kuti atatipeza transport ilibe ine ndili ngajingayi yaying'onoyi ine sipili ngajingayi ina ine ndikutsogole mundipeza. Ndiye namuza kuti acha bwino kwambiri wachita bwino londola ndikupeza njiramu kapena ikoyo tipeze tuyafika kale. Ndiye iye atatsogola iyeyo ine ndinatsatira mbuyo mwake. Ndiye peza ndi anyamata mwe anaimba mina pake namba kufika ndineyo kumaliroko. Nditafika kumaliroko chaku ndiye amene ankandilandira anthu kumaliro ndipesa pa programu ya pamalirowo. Ndiye kenaka ndili pakati poyembekezera kuti tiyambe za mwambo wa maliro athu ndiye amene ndikalandira foni kwa anthu ena kuti bambo Sande tabwerani. Ndiye ndinapita bwanja kuti mwana athu wagwidwa pangwangwa. Mwana wangu waine akuti agwidwa mwanga chifukwa chani? Apolisi agwira kapena chifamba? Nali waija amenepo akuti ayi amugwira akunkanizira yosanya anthu ziwalo. Nato mwana waine akuti mwana wanga aite komanso mukachedwa mwana asimukampeza yayi aphedwa. Ine chabwino kwambiri ndamva. Tayomweyo mtima unandikanika. Ndikanika mtima ndinatenga njinga yomweyo ndinathamanga kufika pamalopo.
Nditafika pamalopo ndinapita mwana wangayo atamwalira kale chifukwa ananitema anamaliseche kutema. Mene nikafika ipo chapa ndinapa pagulu pachapa ndule nkati ndiye ndinakafika nkati mucha. Nditafika nkati mucha ndiye mene mazoto wakulu mwana mwapa ndi wanga komanso mwana ya apita kumaliro ineso kuchoka kumaliro mweko koma nkhani mene mwankanizirayo si imeneyo ndi anthu epa java sanamve anayamba sikulimenyanso ine paka naso kunigwiraso kuti andiponyeso pamene pale mwanapo ndi anthu ena ndi amene anandithawisa lero pajapa kuti yayi bambo mwanayo amwalira kale mene mwamuonamo ndiyenuyo tanini nyamukani pitani nanyamukani mukachetechete ndachili makani yayi ndanyamuka ndabwera sewu ndatenga njinganga kulenda kumaliro. Nditafika kumaliro kuti sinafika kumaliro amaya kwathu amanitsata mbuyo ali pa galimoto. Atadusa galimoto pamalo pajapa lapeza moto tsopano wayaka. Ndiye iwo samadziwa kuti mwana wawo yayi. Nditafika pasangwe ndakumana ndakazanga ndamene mandifunsa bwanji mafika kumaliro ndafika koma ndabwereranso. Pankwango watisona gulu ya anthu autenda yona kumoto towona ndawona ndalemete ni mwana watu mwana wanga ndi ayabo kwa chani ndi kuwafokozera basi tamba kuti ayo jamaliro toyaba jaba nyamuka tosi kasanga ndine fika kumaliro ko ndikachazika kuti akakulu ndinali ni mtima kuti ndimulire mwana mwangai koma ndalepera ndiye apo basi ndikubwerera ndikalire maliro wanga mwana wanga aphedwa ndikuotchedwa pamwangwa. Ndiye tinagawana pamene pachapa abalena nasiya konko abalena kubwana kunoko. Titafika pamalo kunapeza galimoto ya polisi anyamulagale zovutazo zipitala za polisi. Ndiye nanyamuka kuja kumpaka tafika ku polisi. Titafika ku polisi anandilandira mlubwino kundimisa statement kutoka amene kukona njinga mene kwa mwanayo nona yapsa choyaba chapa ndiye amene manuza kuti basi tiyeni mukone tubiranu ndinanyamuka piro ndikona mukutuvya mwanangayo ndiye kinaka sinafiki ndinachapempa kuti ine peza malirowa ndi angozi ndiye panopo sinazikonzekere kuti ndikapise passport kapena coffin sindingayipeze mungandilola kuti ndisunge malirowa mawa nditenge ndiye apolisi ndi achipatala ndilola kuti acha bwino kanawo khalani pita ndikukonzekeni nditachoteyepo chapa ndinamba kukonzeka za passport ndimayendedwe ndiye nditabwera kunoko pa 10 ndiye mene nikatenga thupi langa kubwanaye pano titafika pano sanalowe nyumba ndinafika pampo afika panja pano ndikupanga uthenga wawo wa Mulungu kutoka pele bonyamula kupana kumanda kukakazi kukayika mwana wanga. Panopo moyo wanga sindikukazika bwinobwino chifukwa mwana ameneyo ndiye mene ndimaganizira kwambiri chifukwa ndali mwana wanga wa mwamuna woyamba anali ameneyo ndiye kungophedwa anthu ameneyo munthu wanga sikugwira ntchito yonse ndifo ndimaganizo wanga onse sikundusa ndimakhala ndikulira kumulira iye mwana wanga chifukwa afa imfa yosayenera. Ndikagona mwanayo ndimaganiza kwambiri chifukwa chimene amanichitira iyeyo ndiye ndimaganiza kwambiri ndikaganiza chonchi mwana amene amanichitira ndifo ndimangolira. Ine ngali imeneyi ndimayimva kuwawa kwambiri chifukwa cha imfa cha mwana wanga komanso anthu enanso akuphedwabe chifukwa chakuganizira pamene umboni sanakupeza anthu okuti munthu amene kutupayi kwa chakuti koma anthu angophedwa popanda chifukwa ndiye moyo wathu ife ochitwa zimenezo moyo paka pano utipwetekabe kunoko kwathu kuno mene chikuyendera kuti ndinena ndinama koma chifukwa zimenezo ndimangozimvera mwa anthu ena kwakuti kwachitika chakuti kwachitika chakuti koma mapeto kwake namba usana kuziona kunoko zinandifika pakopanga pano. Kwina kufuna chinambika kuchikwa kunoko kupanda bamwe ni mayi kuotchedwa kuchoka amene popilo kunsanje zinachitika zimenezo wanga itamina asanachitike zimenezo ndiye ndimangoimvera mwazi zathu koma lero linopeza ndigwira kwa ineyo
ndiye kanga basi yangu fala kunoko basi kuti nkhani yake ndimeneyo fuka anthu onsewo akuphedwa ndio moda chifukwa odiso ngakhale anthu amene yosala malisechewo sakuonekanso ngakhale ku polisi ngakhale ku chipatala siliko tafufuza sakuoneka ya sindikudziwa kuti anthu amene opita kuti oyosala ziwalo. Ndiye anthu osamalawi mudziwe kuti kunamizirana chinthu choti sinapezeko mboni pana kuphana nkulakwika kwambiri kwa basi. Ndiye tichenjere ndi anthu oterewo chifukwa ngati munthu wina akulankhula kuti ine zoyanga izachoka musanachite china chilichonse kwa munthu ameneyo akuganizirayo yambani ugwirani munthu amene ayozidwa masecheyo achosa masecheyo kuti muone kuti munthu yakunena zoona kapena akunama chifukwa ngati simutero iyayi tiphana munthu tipha anthu osalakwa. Ndiye chonde amalawi tere chenjere pakali mene fuka kadi mene munayipitirirabe kunena kuti uyu alisa zolozanga ndiye ifeyo kosasebenza mtima tiyamba umenya munthu jayi pamene musanagwire munthu oyosudwa ziwaloyo ndiye umaka tukupanthu usalakwa. Ndiye tula Malawi chonde tonse tinigwere manja kuti mfundo imeneyi nkhani imeneyi mwina ikhale malemu yoti sidzamvekenso yayi ikapaka zimenezo ikagwera manja tikuzokhala bwinobwino kwambiri makundo Malawi. Ameneyi mwana ameneyi kukumbukira kwanga ndiye unkumbukira kwambiri fuka kuiwala kujandivuta chifukwa ni mwana mmodzi amene ndimankhulupirira kwambiri ndipo ndimandalira ndiye kuti ndiiwale pachakhala povuta kwa basi jakandikumbukirabe. Koma chifukwa chokuti minibasi yomwe mayi Sandi adakwera idayima pa nkhwangwa pamene panali chipwirikiti ndi kuona anthu akupha munthu ndipo kumapeto kwake kudzamva kuti anali mwana wawo, tulo sakulipeza. Monga nkhalineyi mayi sizikuyenda chifukwa choti munthuyo ananyamuka bwinobwino ndithu ni miyendo yake nditsazika bwinobwino. Vuto kuti kuiwala kwake kuvuta chifukwa choti ngoziyo ndinayiona bola ndinakangomva chifukwa ponyamuka pamene polowelukayo ndili minibasi ndithu pamene moto kuona minibasiso nayima kumajambula osadziwa zoti akuotchedwa pa ni mwana wanga. Pamene nimamva ine nachilandirabe mopweteka mpaka nakufika natapanga zonsezo kudzafika na date ya lero. Kuibola masana ano ndikumakhala zoti ena kumandilankhula koma usiku kumakada tendere ndikusowa chifukwa choti mwana amene pakhomo pano ndamene oti mantuma nyamata umunda kani ntchito yonse yoti ya munthu abambo agwire ndi amene yoyo. Ndi anthu anangopanga izo andidula manja anakafufuza kaye kapena anakanditengera mwana wangayo kupita naye polisi pamene paja ndipanga polisi lipafupi koma mwananga kumupha kumuotcha imfaso khalaso kumaona ndi maso nde kuiwala kwaje kuvutako basi. Basi anthu amanena kuti nyamata yaphedwayi wapereka moni kwa munthu wina ndi atapereka moni munthu uja atanayamba kukuwa kuti ine chiwalo changa chachoka ndi ati munthu uja atamufunsa kumane kuti chachoka chiwalo akuchosa ndani mpameneno amalozano mwana wanga uja atali panjinga akuyenda ndi anamuyimisa iwe nyamata tayima munthu uri wanchosa ziwalo pamene mwana uja amakana kuti ine ndachosa ziwalo za ziwalo sindikuzidziwa. Akulankhula chonchija pameneno kuyamba lero kummenya ati kutenga njingacho kuponyera uko. Musandimenye musafune kundipha ine zimenezo sindikuzidziwa munthu ine ndikupita kumaliro kwa Nyambiro nkhati kapena ine ndikunama munthu nditsagane naye tikafike khomo ya maliro. Zonsezo zimachitika anthu kumatuza noti anthu atachoka pamene paja.
muchifambo amene tingopempha mtundu wa Malawi basi kandi apolisi amene ogwira ntchito tuchidwe amene usiyidwe chifukwa choti ana amuna tidakali nawo be olonga khale bambo wa nyumba ni munthu wa mamuna ndiye mchitidwe amene uwo boma chitepo kanthu ndipo ndi anthu amene agwiridwawo tufuna boma apereke chilango chokwanira kuti mchitidwe umenewo kaya ndikutuluka kaya ni moyo wawo wonse koma adziwe kuti tinapanga chinthu cholakwika mu dziko lathu ya Malawi fuka dziko lathu ino zimenezo kulibe situdziwa kuti mchitidwe umene unachokera kuti ongoganizirana kuti munthu andichosa chiwalo osathamangira polisi bwanji ndiye tikuza mtundu wa Malawi kuti mchitidwe umene ngati pangachitike china tisathamangire kuweruza mwachanguya oweruza alipo kuntenga munthu uja kupita naye ku polisi apolisi ajagwira ntchito yawo monga okhala mu dziko koma tikaweruzana tokha tikhonza kuphana pamene pauchokera zimene zale sasa kupadziwa tizazindikira mwina mtundu wa anthu utatha ndiye tufuna kuti mtundu wa Malawi atithandize mchitidwe umene utani uthe ngati anthu amene watsekeredwa anatengedwawo alandire chilango kuti ngati kuli kutuluka mchitidwe umene azasiye kankuthera moyo wawo konko koma adziwe kuti anapanga zinthu zosayenerera mu dziko lathu. Chimandibwerera ndikalowa nyumba muja basi mwina ndikayimbayimba nyimbo za kulezi basi ndikapemphera ndimagona ndiye ndikagona muja basi ndikangoti ndadzidzimuka ndiye basi khangati basi zintchito zache basi nimene anali kukhalira ndiye nimambano kuzifunsana basi moyo mwanga ndikamadzifunsa choncha kuti mwananga zinakhala bwanji kuti basi ndikaganizira komatu mwanangayi amagwira ichi amapanga ichi kodi lero Satana wandipangira njira imene ine ndipanga bwanji mwana mamuna ani makhala naye pakhomo nduti ndi ameneyi anthu anaganiza bwanji munjira mapita anthu ambirimbiri ukaloza mwana wa ine ndiye ndikatero basi ndilingalire ndi ntchito zache mmene ndalukhalira naye pakhomo ndikatero basi ndipempherenso ndikatero ndikangopemphera sinimagona basi ungokhala pe mwina kunja kuja mwina tambala oyamba alira wachiwiri basi mwina bambo ona nini kuti bwanji ngoti atulo ndilibe basi ndangokhala koma masanano ndimakhala bwinobwino kucheza ndi anawa koma usiku mandivuta chifukwa choti kachokedwe kake sinutadziwa kuti mayiwalidwe ake kapange bwanji nimangopemphera kuti mzimu wache nkhati kumene wapita yeko kuli mtendere nimangopemphera Ambuye msungeni inde kaya wapita nthawi itakwana kasina kwane koma mzimu wake musamayifukanso mwini yakenso amakondanso zopemphera kwambiri zopemphera ndi amazikonda ndiye nimangomuyikiza mzimu wache kuti mzimu wabaza Ambuye musamalire musunge inde wafa imfa yozunzika koma kati mzimu wache munaulanda nthawi yomwe nkukhala nayo kudzanja lanu musunge ndithu inenso nthawi yanga ikadzakwana kaya mayendedwe ache ndizayenda njira yotani kuliko kumana kati zakumana kaya lesa azayenda payekha koma mzimu wache wabaza musamalifo ili machokedwe ache achoka tisanayembekezere ineyo nimapemphera omwe ovenjeri kweli apayi koma iyeyo amapemphera Assemblies ndiye ampingo ata mwambo wonse utatha kupita kumanda kubwera basi kena kono tinalowa nyumba basi mawu awo kundilimbikisa kuti amayi inuyo mungolimba mtima zachitika zatha simunali kuyembekezera mwina Mulungu imfake kana mulengera imene kasana mulengera imene kuma inuyo chofunika mungolimba mtima mungoyang'ana kwa Yesu mudzingompempherera mwanayi kuti mzimu wake usende mtendere musadandaule zambiri musayende njira iliyonse kuti akapena ndiyende apa ndione kuti chapha mwananga ndichiti ayi inunso mumapemphera kale ndi apopo chongofunika mudzingolimba mtima kumangopemphera Mulungu akutonthozani ndithu Mulungu amatonthoza musamakhale kwambiri mukuganiza chifukwa kuti mukakhala mukuganizira kwambiri muzazitengeranso vuto
ndiye ndinachimvesesadi kuti anthu andisira uthenga umenewo, ndiyeni uthenga umene ndiyenera kuwugwiritsa. Popeza ifenso tizapita kwanko kungoti chopweteka mayendedwe ayenda iyewo ndi akangati ayenda moti otibalalisa mutu otipweteka, zasiyana ni munthu kudwala kumwalira. Malemuwa akuti ankafuna kudzagwira ntchito yoyendetsa galimoto. Ndinalankhula ndi anthu ena m'mudziwu kuti ndimve zomwe amadziwa za Malemu Baza. Nyamata amene anaphedwayi ndikumudziwa kuti ndiwakhalidwe choyamba pamene angaduse pansewu asatsike apereke moni. Ayi ndinu amayi athu inu, nditi makukondani, ndiye ineyo ndimapanga zamapemphero. Ndi anakhula ine amayi ndikapeza mpata kutsogolo kundibala ine ndilape ndiyambe kutani kupemphera. Ndina mwendo chabwino ukakonzeka kuti tani kutipeza. Ndipo pasithathe 2 weeks ndapeza kuti nyamata chatumva kuti agwiridwa kwa mgaba aotchedwa moto. Ndipo ndinakhala ndi chisoni kwambiri kuti nyamata amene amuphayi ndi nyamata osalakwa, ndipo iyeyo nyamatayo sangapange ziti zimenezo, ndipo tilibenso umboni kuti zingachitike. Ndi nyamata tikuchezeka, ndipo wina aliyense amandani amacheza naye ndipo amaseka naye. Ndipo kudera la kuthuno kwa group agoma tiye ngapo, ndipo anthu aliyense nyumba ina yonse adandaula kuti taluza munthu rani, munthu ofunikira anamiziridwa kuti achosazoza munthu opanda umboni. Ndipo ine ndayima pano mwa umboni ngati mtumiki wa Mulungu ndithu anyamata amenewo ngompha mwazifukwa basi. Ndipo kuno kwanga kuti makhani mantha ana kuti ayende amalipira kuyenda kupita kunsika, ife makolo amene tiyende timalipira tiyende, simakumanaso ndi munthu tikugunda nachonchi. Anthu angangonamiza kuti atichosaziwalo koma nkhani zopanda chani zopanda umboni. Ndipo nyamata amene ndiponso ndiovutika pakhomaso pabekena kalikonse kuti angapangenso zimenezo. Ayi ine zinanga ndocinafonso makhala muzi mwa Goma chiveshi Goma. Nyamata mwaphedwayi ndimamuziwa bwino lomwe ife kuti ndi neba wathu yeza naye limodzi. Pasaduse ntheni alonse akadusa pakwathu amanena kuti atsike agwade apereke moni. Komanso kakhale adapita munsika mmayendedwe achi chibwere chako kuno sinamvi kuti wamenyana ndi munthu kapena wapanganozi ndi munthu kapena ndi mlandu wakulota. Wazaje maile kucheza ndi anthu basi. Zitachitikezi inali Lueluka amapita kumaliro amangwachi atamwaliro anamba kusogwenda bwambwachi yanapita pambuyo. Sona akupita pambuyo mmene timamva una kuti ucheni wagwidwa wapangidwa ataki. Alakidwa ataki zimenezo kumene nyamata ufunza adampanga ataki utafufuza kuna aya mmene ngati akuganiza nyamata amene ife kunoko timene timamzira amenecha alibe china chonse komanso alibe business lonse kuti angathe kupanga zimenezo zoyera. Ndibe nakhabe ukhuzidwa kenaka atadikira kumvesera mpaka atafika maliro. Koma mudzi wathu wonse uno unakhala ukhuzidwa komanso aliyense amesofolo inakhuzidwa kamba ona kuti nyamata amene mama muzira palibe chimene mana angachitepo ya alibe business yonse ngakhale amwaliramo angopita bimene angapitire mfoli china chonse alibe kapena mbiri ine iliyonse imene timapanga yachi ndikucheza ndikumwa basi imene tikunzira etu. Zitachitika chonchi anthu tinakhala mamantha kamba onera kuti zinafika ona kuti point kuti wina aliyense supano amangozitchulira. Mwachisanzo atapangidwa nyamatayo chakumazulo mwake anthu pa bridge apana mikalangopo tamvanso kuti zibambo winanso amenyedwa tinaka atafika enaka kuti yayi ngati uyu ndizonezi zachitika ndizona tiyevula utani uvule tikuone ngati zinthu zonadi kenaka basi ayi ndikunamala na nyamata amene adadikidwa mpano kuti pakana kupolisi anasikidwa kumupolisi. Ndibe tendere kwenikweni umasowa kudera kwathu ngifuna kuti wilense timamba kumuopa supano odziwa sodziwa timala timamuopa. Atabwera apolisi na khazikisa bada kunoko kuti panopo ntendere tamba kupeza supano mene tikuyenda mene tingaendere ngati mwakale muchi. Koma pamene apolisi adabwere muno anthu sankaenda yayi kakhaso mumapemphero machale chesu timasiyaso tumika kuti pemphera bwanji kuti anthu olipanga fikiti tina anthu samanja amauti maopa pena wale bonse.
zikhulupiriro zimezi nganene kuti ndi zibwana za anthu amene ankama zitchula kuzitinga zibwanabwana funa kuti palibe chikhulupiriro chenicheni kuti munthu ungathe kuchikhulupirira chooneka ndi maso kuti zinthu zikuchitikadi kapena kuti ndachitiradi mwako ayi amangonena mwa drama etu chayini basi ndabwezesedwa ndizo chikhulupiriro kuti zinthu ndizona tebe chikhulupiriro koma kuti amangopanga anthu ma kanzimu koyipa kamene kadangodusa kuyedera kwathu basi. Koma poti mmodzi wa iwo anaphedwa, Group Village Head Goma ikuti chani? Ine ndine zina langa yepa nsongo ndi Phineas Mikuta muno mwa Goma, Group Village Head Goma. Ine pankhani meidani nyansa kwambiri po anthu amene ngwene akugwidwa ndikuombedwa milandu chifukwa akupanga zinthu zosayenera, akutengera malamulo m'manja mwawo pamene sali chonchwe. Ntchito imene ndiyibukira boma osati ife monga mafumu yayi. Ife ndikungotenga munthuyo ngati chitengero kamsiya kuboma. Aboma ndiye luso kuti amuthandize ndipo amphunzitse. Pano pati kupanga maupo msonkhano wadziwitsa zichitidwe imene utheretu chifukwa ntchito ndi aboma osati ifeyo. Ife tikampeza kumwe kamsiya kubomako aboma akatithandize. Zonadi munthuyo kuswesera saraswesere kuno kwathu ndikwathonje uku koma kuno anachoka iye ndikutsazika ndikupita kumaliro kwa m'bale wace kwanyayekha ukowa kwatapambana kumeneku ndiye akupita pakwawopo poti munthu ndi anali amalawa zomwayimwayi anapeza anthu ene akumwa ndiye ati konko adayitanizana ndi anza chodziwana naye kumeneku ndiye kuchokera kuyitanizana pamenepa ndi pamene palabwera chipulikiti. Ife kuno kungomba kuti munthu wachoka kuno ujo chazika kupita kumaliroyo wachidwa ngozi amupha panjira galimoto iyayi chani chachitika ati anthu angugwira kuti ati akuswesa ziwalo za anthu kamwana akalaye kukagwira ntchito pano. Ife kati kuno salambe achitapo zimene zachitikira konko nangomboni achaopeza kuti apita usapita naye kuboma bwanji. Ndina afe tidakhumudwa kwambiri udali unyinji wa anthu oti upite akachite chipulikiti nati iyayi tiyembekeze boma achita chani tikapereke nkhani manja maboma ndiye mwayi waja nzathu kumene adayipereka ndiye ife dangodikira timpe yankho ikhala yotani. Maliro anabwera nawo titiyengereni maliro athuyo ngakhale ali wakufa abwere kuno kwawo tidzayike ndiye maliro tayikadi kuno kwathu mapeto kuja tinakayika kumanda kuja ndiye patu kungodikira kuti timpa zotani koma zoti mwana amazunguza chichonse kulibe tagwenene chiro nthawi yayitali ndipo ndikulira pakali pano kulira kwa ife amuna ndikulankhula tikulankhulirapo alibe vuto ina ililonse tampeza nayo kulibe. Ife kuno kwathu bwana muli apa tampanga misonkhano ndipo tikupangabe zabodza sitifuna munthu kungompeza otero timangonyamula tamfunseni boma uyu amva kuti ntani wamuuza iye yakuze ndichochita tikupanga zimenezo pakali pano tinawo misonkhano munthu onamo tikopanga misonkhano imeneyo sitifuna kumvaso zimenezo. Aya sidazionepo yayi tayamba kwachenti kumeneko anthu onse malangizo alipo ngoti kungopeza munthu akungankhamusa akhala bwino timtengere kuboma chifukwa boma ndiye mapeto athu tonse kulibenso kuthera kuti kina ya chifukwa boma ndiye akufufuza ndikudziwa choonadi ndiye sitifuna zabodzazo yayi. Zimenezo chikhulupiriro chathu ife tikunena chilungamo ngati palibe chilungamo palibe chikhulupiriro akunama chifukwa ikaiti tikumtengera kubomako tikukana kunamako chikhulupiriro chongodziwa kuti akuyendayo angachite chakuti amene ndimene chikhulupiriro ndikunama kumeneko. Chikhulupiriro ndikuona ni maso kugwira choncho ali nacho ngaendakhalira muno ndiye mwena kwa kuti pali chikhulupiriro ndichani ichi chimakhala chomveka bwino koma sangoganiza ati ngati sizona yayi. Kutsatira mphekeserazi nawo mabungwe komanso azipembedzo adachita zokambirana ndi mbali zokhudzidwa. Chikhalidwe chimene chafalikira kwambiri kunoko ndi kumapeto kwake kwa chikhalidwe chimene chichitikuchionachi. Kwa ine ndikuona ngati kuti mwina tonsefe mene anenera akomishona mene anenera amikulu tonsefe tiwena kuti titengepo gawo lalikulu
chifukwa anthuwa amachokera m'mizi ya anthu ife mosiyanasiyana. Mafumu ali m'menemo, koma anthu amaposa mphamvu ya mafumu kumapanga zinthu zimene sangafunire, kumatenga dziko ili kumalibwezeresa kumbuyo. Tikuona chikhalidwe chimene chikuoneka ngati cha anthu osaphunzira osapita ku sukulu. Malawi akumubwezeresa kumbuyo kokakalekale. Mwina inde anthu enawo sanapite ku sukulu, koma akutika moto sefe wina kwakeko kwakamationa amangoona anthu aku Malawi ndi osokonekera. Akayamba chinthu cha ufiti ayankhuleko, akungati si ufiti ndi chinthu china, akachosa kumeneko panopo akuyankhula zinthu zina zake za mthupi, ndiye tiziwe kuti vuto ili ndilalikulu kwambiri. Kwa ine ndikufuna ndipemphe kwa mabungwe azanga, chifukwa mabungwe tilipo maboma onse aku Malawi. Tisasiyire kuti apolisi agwira ntchito pawokha, koma boma lina lililonse titati kuti tagwirizana kuti boma lina lililonse kumene kuli mabungwe tilowepo pa nkhani imene. Tikukhala ngati tasiya kwambiri kukamba nkhani za maufulu zimene takhala tikukamba masiku anthu kukamba maufulu owononga. Ndiye tikambe maufulu amene athandize dziko lino, chifukwa masiku ano ndimangonena ufulu wa ine sindiganiza ufulu wa munthu wina. Ndiye ntchito ya mabungwe ndiyoti tikhoze uthenga ngati amenewa, azipita mauthenga amene ali olemekeza anthu, mauthenga achikhalidwe chabwino chopitisa Malawi pasogolo, kuti anthu akamabwera kuno asamaope kubwera, chifukwa izi zachitika ku Nsanje ndi kuchikwawa kumapeto kwa zinthu. Anthu akunja sangabwere kuno aziopa, nawo sazanena kuti ndi alendo. Ndi akabwera alendo ndi amene akuapangisa kuti akunena kuti akumapanga zimenezi. Munthu abwera bwanji kumalo kumene kuli anthu olakwika ngati amene. Anthu ochepachepa akupangisa kuti dziko ili zikhala ngati kuti lina lilibe anthu azero. Ndiye kwa ine ndikupempha kuti kuyambira pano mmene anenera commission ukuso ku mipingo, mipingo ali ndi anthu ambiri, akhoza kufikira anthu ambiri mu mipingo mmene mjamu. Bwanji mauthenga amenewo tiapitirize kuposa kusiku la lero, kuposa kusiku la mawa, osasiyira apolisi okha. Tosefe amabungwe amipingo tigwire ntchito limodzi kang'ono kamene tili nako, tionesese kuti tigwirise ntchito kuti tikafikire anthu. Chifukwa m'mizi mukuoneka kuti anthu asokonekera kwambiri ndi zochitika zosiyanasiyana. Anthu onse amamverera zilizonse, amamverera pamafoni, amamverera chilichonse chimene angamve kwa munthu wina. Bwanji tipiteko tipange program zabwino zoti tifikire anthu kumizi yosiyanasiyana, kuboma kumene tili sitiyenera kuti tiyende yani. Ukalonga apolisi alikongo, akangopereka uthenga apolisi akhala alikongo utiyeni tigwirizane ndizibwino. Kandi kulumpi apolisi ali kumeneko, sikuti kubwera akomishona awapo, kuliso anthu ena kumeneko. Ifungati kuja ku Public Affairs Committee kumene kuli mipingo yonse, Evangelical Association Malawi, Muslim Association Malawi, Catholic Muslim Association Malawi, Peace Conference of Malawi, Malawi Council of Churches, timaphunzitsa nkhani zija za timanena kuti peace building zomanga mtendere, kuti tizikhalirana limodzi, komanso kati pali zinthu zina zilizonse tionese kuti zimenezo zikubweretsa makamaka mtendere dziko lathu. Kuti dziko lathu litukuke tikuyenera kukhala anthu amtendere, anthu okhalira limodzi, komanso anthu osakhulupirira zinthu zimene zingabweretse mtendere pakati pathu, kaya kuzera kuti sitikugwirizana mchipembedzo, kaya sitikugwirizana pandale, kaya sitikugwirizana zonsezo tizisiye uko, koma timabwera ngati amodzi ngati Amalawi. So tili anthu ndithu odandaula kwambiri, komanso tikuletsa kwenikweni mchitidwe umene wachitika kulowa Shire, Chikwawa, ku Nsanje, komanso ngakhale madera ena amene akuganiza kuti akanapanga zimenezi, kuti ndi mchitidwe woyipa kwambiri. Dziko lathu la Malawi timanena kuti ndi dziko la limene lijalopa tili ndi Akhristu, tili ndi Asilamu, ndi mapemphera, tilinso ndi azipembedzo zina zazing'ono. Sizingakhale anthu omanena kuti tizikhulupirira kunena kuti tiziphana amene mwina titasemphana pazina. Inde timadziwa kuti pakati pathu pamakambidwa nkhani ya ufiti, pamakambidwa nkhani za masenga, zimene sizingachite prove mu court. Dziko lathu ndi la malamulo, constitution yathu chapter 4 chikulongosola nkhani ya maufulu kukhala ndi moyo. So ifeyo pogwirizana ndi chiphunzitso cha Quran ndi Bible ndi nkhani yonena kuti sizololedwa kuti munthu wina aliyense atenge moyo wa wina. Tikudziwa kuti pali zinthu zina zimene zikumapangitsa kuti
zinthu zimene zichitike monga macultural briefs zikhalidwe. Nthawi zina zikhalidwe zathu zimapangisa kunena kuti tikangoona munthu wachikulire ali ndivi timangonena kuti amene ndi mfiti. Munthu wake timayamba kumumenya tani zinthu ngati zimenezo kumupha kumene. Chosatira chake nthawi zina timangoganizira kuti wakuwaba. Tikatenga mob justice nthawi zina timanena kuti identity ya munthu wolakwika amene sana lakwiseyo mwina kungomona kuti wavala chisoti ngatine ndifuna kuti ndi shehe amene tinaona aba kuma mwina shehe amene anavala chisoti watawa mano mwina kungokomana ndine nditha kumene tipezeka kuti ndaphedwa kapena ndakhapidwa. So zimenezo nthawi zina misinformation zimene timangotenga nkhani zimene tibe nazo ngoni ndikusinthasintha ndikubweresanso mafupa amene social media anenzanga pali nkhani ma hate speech. Timafuna tipemphe atsogoleri a mipingo nkhani ya maulaliki komanso kayanga andale mafumu athu zolankhula zathu zikhale zomanga chifukwa nthawi zina zimenezo zimayesanso kupezeka kuti anthu zikubweresa chimpwirikiti ngati chimenecho. So timangofuna kuti tapemphe Amalawi tonse ndi nthawi yoti tikhale anthu okhuzidwa komanso tilipempherere dziko lathu kwambiri. Choyamba mangofuna tinene kuti tili pano chifukwa tonse ndife okhuzidwa ndi zomwe kwambiri zachitika kuma dera kuno Chikwawa, Nsanje, pomwe tataya myoyo panopo myoyo yokwana mwina 8 yamwalira phedwa chifukwa cha zinthu zomwe zinakatha kupeweka. Ifeyo ngati amipingo dziko lino la Malawi ndife okhuzidwa kwambiri ndi mchitidwe umenewu ndiponso tifuna pamodzi ndi mabungwe onse komanso anzathu aboma ndi tonse ngati Amalawi kuti mchitidwe umenewu tithane nawo mwachangu usanafalikire. Ndipo mwapadera tifuna tiyamikire kwambiri mgwirizano omwe wachitika kale pakati pa various institutions in this country, kwambiri azathu apolisi, azathu a civil society, komanso ngakhalenso azathu amene amatithandiza ngati anoja checheni amene athaso kulumikiza mipingo ndi ma civil society organization kuti atengepo mbali pamenepa. Choyamba tiyeni tinenese, we need to be very, very clear that the incidences that took place in Nsanje and Chikwawa are barbaric, wicked, and unjustified, and these have to be stopped, especially in a country where there is rule of law. I think this is an uncalled for and a negative development in our nation. Ndipo zimene zikuti zipitirire aziwononga dziko lathu la Malawi. Mamungu amanenetsa kuti konda zako monga momwe uzikondera. Mchitire wina chomweso iwe unakakonda winayonso akuchitire. Koma zomwe zachitika apa ndi zinthu zomwe kusonyezeratu kuti palibe chikondi, ndipo majerasi, maudani, kusungirana maudani, ndipo dziko sitingamange, mtundu sitingamange pa maudani ngati amenewa. Pafunika chikondi ngati Amalawi. Ndifeyo ngati amipingo tikufuna tichite apilo, tipemphe timene Amalawi tonse kuti tiyeni tisunge umozi wathu, tiyeni tisunge mtendere pakati pathu, tiyeni tionesese kuti tilemekeze maufulu anzathu. Ndipo wina asachite china chilichonse chomwe chingaononge moyo wa wina, kumopseza munthu wina ngati zomwe zachitika ku Chikwawa ndi Nsanje. Zomwe ife tikuopa kuti ngati zipitirire ziononga mtundu wa Malawi. Ndiye tikufunitsitsa kwambiri tipemphe mabungwe osiyanasiyana, kalenso ifeyo atolankhani titengeponso mbali pamenepa, mafumu tonse titengepo mbali.
tikuziwa kwambiri ngati amipingo ndidongu kwambiri kuphunzitsa, ndipo panopo pali maplani amene tikuyesesa kuti tigwire ntchito ndi mabungwe osiyanasiyana ngakhalenso ma institutions aboma, apolisi ndi anzathu, kuti uthenga umenewu usangokhala konkuno ma district akuno ku Nsanje ndi kuchikwawa kokhayi. Kusapeza tulo kwa maisande malinga ndi Dr. Chiwoza Bandawe ndi chifukwa chakuti adaona anthu akupha munthu yemwe adalinso mwana wawo. Munthu akakumana ndi vuto kapena chipsinjo chachikulu choti samayembekezera, monga kuona munthu wina kuphedwa, amakhudzidwa kwambiri, chifukwa tiyenera kuzindikira kuti anthu ife tikamaganiza timaganiza zithunzi. Mwachitsanzo kuti muganizire nthochi ndemuona chithunzi cha nthochi icho, nde anthu akaona chinthu makamaka choopsa kwambiri ndimakhala ngati filimu, movie, kumangoyenda kumangokumbukira kumangoiona chikumachitika mpaka naena amafika size yoti inde tulo limathawa. Ndi chinthu chachikulu kwambiri kuzindikira kuti anthu amene akumana ndi mavuto ngati amene kapena aona chinthu ayenera kukhudzidwa, ndipo amakhudzidwanso kwambiri. Amakhala kuti akumangoziganizira pafupi okuti apange zina makamaka chinthu choti chikwakhudza iwowo, kuti mwina aona kuti mwina ndi abale awo amene zawachitikira, ndi amakhudzidwa kwambiri chifukwa amaphatikiziranso ndi zomwe amamva mu mtima. Chimene munthu ayenera kuchita akakumana ndi mavuto ngati amenewo, number 1 ndi kupita kukalandira chithandizo, koma asadzisa kumakhala pawokha ayi, azikumana ndi anthu kuti anthu awo alimbikitse, chifukwa akakhala okha ndi pamene maganizo ambiri amakhala kuti akuchuluka. Komanso chinthu china ndi choti ngati nkotheka ayenera kupitirirabe zintchito zawo za moyo wawo pa tsiku ndi tsiku, koma of course ayenera kulira, ayenera kuvomereza kuti zizi zachitika, koma asakhale okha, azikhala pafupi ndi anthu oti anthuwo aziyalimbikitsa. Izi zinapangitsa kuti apolisi akakhazikike ndi kumachita chipikisheni m'mabomawa, zomwe kumapeto kwake adamanga anthu okwana 92. Kuyambira pamene pa 8 kumene kunali kwanga boma la Chikwawa, ndi kuyambira pamene pa 8 banja limene lija anthu atamva zimenezo anatengera malamulo m'manja mwawo, kuyamba kulimenya banja limene lija mpaka anapha onse awiri kwanga kumeneko. Zinthuzi zinapitirira 9 pa 9 pa 10 zinafalikira kutoka kwa Ngabu, zinachitika kuno ku Nsanje, zinachitikanso ku Mchalo mboma la Chikwawa. Ife ngati Malawi Police Service titaona kukula kwa vutoko, tinapanga respond kubweretsa asilikali ochuluka maboma amene wawa a Chikwawa ndi Nsanje. Tinachita kampu konkuno Nsanje komanso kwa Ngabu, kumene tinabweretsa asilikali over 300 amene timalowa m'midzi kugwira anthu amene anachita chipongwe kupha anzawo, komanso amene amapanga claim kuti maliseche awo asowa, komanso amene amafalisa uthenga umenewu wabodza. Tinagwira ndithu anthu angapo amene amapanga claim kuti maliseche awo asowa, kupita nawo ku chipatala kukaona ndi kupeza kuti zimene akukambazo ndi zabodza. Choncho ndiuze mtundu wa Malawi kuti zimene zinachitika kuno zinangochokera mu nkhambakamwa za anthu ena, sikuti cholinga chawo ndi chani, koma tingathe kunena kuti anthu osafunira dziko lawo zabwino ndi amene anayambisa zinthu zimene zizi ndi kumagawa uthenga umene wabodza. Mchitidwe umene uwu unapangisa kuti titaye miyoyo ya abale athu Amalawi anzathu. Kuno ku Nsanje tinataya miyoyo 3, pamene ku Chikwawa tinataya miyoyo 5. Anthu ovulala analipo 3,
Apolisi titalowa m'midzi kugwira anthu amene amafalisa zimene zizi komanso amene anatengapo mbali pa chiwembu chopha anzawo pa zinthu zonena kuti ndi zabodza zoti palibepo. Tinagwira anthu padakali panopa okwana 92. Kufalisa mauthenga abodza kapena mphekesera ndi vuto ndithu kuno ku Malawi, ndipo ena amatha kufalisa imfa ya munthu wamoyo. Nditawafunsa kuti angachite chani atakumana ndi anthu omwe anapha mwana wawo, Mayi Sande ati anawakhululukira ponena kuti ndi Mulungu yekha yemwe adzaone chochita nawo. Palibe chomwe tingapange chifukwa iwowo ali m'manja mwa boma, ali m'manja mwa anthu ndithu oti ogwira ntchito yawo. Ineyo palibe chomwe ningapange chifukwa choti wangayo wapita ulo palibe chomwenso ningachite iyayi. Koma chilichonse akugwira ntchito ndi omwe wana atengawo, ndi amene ine ningoyang'ana kuti anthu ndi amenewa Mulungu asogolere amachita chinthu asakudziwa. Kutanthauza nanga si ena amangotengera kuti ndimene zinalilimo. Nkutheka nanga si vuto oti olofotokoza tingofotokoza zomva anthu eti, koma ife tangoona kuti zinthu zitachitika. Ndiye mwina mwache munthu otsogolera uja ndamapezeka ena basa mangoonerera kumagwira nawo kuonerera kugwira nawo. Koma sakudziwa kuti chikugwira ifechi kuti chimenechi pamawa chibala chani. Mwina tizindikirapo chani. Akuzindikirano panopa kuti tinapanga choyipa zinthu zitachitika kale. Ndiye kuti mwina mangopanga asakudziwa. Ndiye panopa mwina azindikirano kuti zomwe timapanga zijatu. Taononga tapha munthu osalakwa, mapeto ake tikuzunzika. Mwina tapangira kumaonera anzathu, mwina ena kuponya, naneso ndiponya, mwina wina akutere neso ndipange zimenezo. Nefanira kuti ena mapanga zinthu asanazindikire kuti kwechupanga inecho ndi chabwino kapena ndi choyipa. Panopa akuzindikira chifukwa choti munthu apita ndikumananso kuliwoko akukhala ndi chikumbumtima kuti ndinapanga chinthu kusazindikira ine. Ndinakadziwa izi sindinakapanga. Malemu Baza ali m'manda, koma makolo awo akukhala okhumata chifukwa sakumvetsabe chifukwa chomwe imfa yotereyi idalondola khomo lawo. Nyumba yomwe Baza amagonamo ili chitsekere, ndipo makolo akamaona zithunzi zake mitima yawo ikumadzaza ndi misonzi yachisoni. Mpaka pomwe ndidzabwerenso ndi programu ina ya Times Investigation pano pa kanema wa Times. Dzina langa ndi Thomas Kachere.